សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាខ្ញុំនឹងនាំបងប្អូនទាំងអស់គ្នាទៅមើលពីក្រោយក្នុងនៃការពុះដំដាមួយដែលគេលើកប្រសេះមួយដែលមានចំណងជើងថា number in your line number in your line តើគេយកវាទៅកសាងប្រព័ន្ធធនធានមនុស្សតាមរបៀបណាឬក៏គេយកវាទៅកសាងប្រព័ន្ធមនោគមវិជ្ជាដើម្បីបោកលុយសមាជិកបងប្អូនទាំងអស់គ្នាតាមដានជាមួយខ្ញុំចំនួន9នាទីសូមអរគុណអរលោករស័យនិងកញ្ញាថ្ងៃនេះខ្ញុំនាំបងប្អូនទាំងអស់គ្នាទៅរៀន process អន្តរជាតិមួយដែលគេច្រើនប្រើនៅស្រុកគេហើយក៏បានហូរចូលប្រទេសរបស់យើងជាងមួយទសវត្សរ៍មកហើយហើយខ្ញុំបានរៀនសូត្រពី process នេះពីលោកគ្រូរបស់ខ្ញុំដែលមានឈ្មោះថាធំមហោជាមួយនឹងក្រុម DMI របស់ខ្ញុំជាងមួយទសវត្សរ៍មកហើយ process នេះដែលមានឈ្មោះថាលេខជីវិតគេច្រើនយក process មួយនេះស្ថិតនៅក្នុងកម្មវិធីប្រវត្តិដើម្បីពង្រឹង IQ ឬក៏ហៅថាភាសាខ្មែររបស់យើងគឺបង្កើតប្រាជ្ញាបញ្ញាប៉ុន្តែ process មួយនេះគឺគេបានប្រើវាយកទៅក្នុងកម្មវិធីបណ្ដុះបណ្ដាលដើម្បីបង្កើតមនោគមវិជ្ជាឲ្យសមាជិកសមាជិកាបានរៀនបន្ទាប់មកក៏គេប្រើវាទៅជាហេតុផលមួយជំរុញឲ្យសមាជិកសមាជិការបស់គេដើរទៅតាមមហិច្ឆតារបស់អ្នកដឹកនាំកម្មវិធីនោះអញ្ចឹងយើងចាប់ដើមរៀនសូត្រជាមួយគ្នាជាការពិតណាស់ពីក្រោយថ្នងនៃការបណ្ដុះបណ្ដាលដែលលំហាត់មួយនេះនៅក្នុងលំហាត់ទាំងអស់ដែលគេចាប់ដើមធ្វើលំហាត់លេខជីវិតដែលមានឈ្មោះបែបនេះគេប្រើវាដើម្បីអីគឺដើម្បីបង្កើតបញ្ញានិងប្រាជ្ញាគឺបង្កើតញាណ5អស់លោកអ្នកស្រីនិងកញ្ញាបងប្អូនយុវជនខ្ញុំមានសំណួរមួយហើយនឹងចម្លើយមួយជូនបងប្អូនអស់គ្នាថាតើអ្នកជោគជ័យនិងអ្នកបរាជ័យខុសគ្នាត្រង់ណាបើសិនជាយើងនិយាយសាមញ្ញគឺអត់មានឃើញខុសកន្លែងខុសគ្នាទេមានភ្នែកមាត់ច្រមុះត្រចៀកកាយសម្បទាឬក៏អវយវ័យទឹកតការទឹកតភាពពេលវេលា20មិនម៉ោងដូចគ្នាគឺដូចគ្នាទាំងអស់អវ័យដែលខុសគ្នាខ្ញុំអាចឲ្យចម្លើយបានគឺខុសគ្នាត្រង់តែថាញៀនទាំង5យើងប្រើខុសគោលដៅអញ្ចឹងលំហាត់មួយនេះគឺគេចង់បញ្ញាក់ស្មារតីយើងឲ្យយើងស្វែងយល់អ្វីគេហៅថាឯកទេសក្នុងការប្រើញៀនទាំង5អ្នកជោគជ័យគេប្រើភ្នែករបស់គេមើលឃើញអ្វីដែលជាគោលដៅដែលគេចង់បានតែអ្នកបរាជ័យគឺមើលអត់ឃើញគឺប្លុកអញ្ចឹងលំហាត់មួយនេះគឺគេចង់ដោះស្រាយមកអញ្ចឹងគឺគេបង្កើតវាជាហ្គេមមួយឲ្យយើងលេងហើយគេចង់ biel យើងគេចង់កសាងយើងឲ្យមានភ្នែកដែលអាចប្រើការបានតាជាមិនសមាត់ប្រើទៅតាមនីតិវិធីនៃការចរចាច្បាស់លាស់បាទកាយរបស់យើងមិនខ្ជិលចរមុះរបស់យើងអាចដឹងអំពីបញ្ហាច្រើននៅក្នុងមួយថ្ងៃប៉ុន្តែគេដើរវាទៅតាមប្លង់នៃបណ្ដោះបណ្ដានេះជាទូទៅនៅពេលដែលគេចាប់ដើមលេងគេបង្កើតក្រុមវិសិនគេបង្កើតក្រុមហើយគេឲ្យយើងលេងរោពីលេខ1ទៅដល់លេខ60ណាបានលឿនជាងគេណាហ្នឹងងើបឈរបាទចឹងគេឲ្យយើងលេងម្ដងចឹងគេចាប់ដើមឃើញអ្នកឈ្នះអ្នកចាញ់ក្នុងម្ដងពេលហ្នឹងបន្ទាប់មកទៀតគេឲ្យយើងលេង2ដងដើម្បីរកអ្នកចាញ់ឈ្នះគេឲ្យយើងឡើងសៀដើម្បីបង្កើតភាពក្លាហាននិងហេតុផលដែលយើងអាចលេងបានដល់ពេលយើងលេងលើកទី3គេប្រាប់យើងថាជីវិតដើរទៅអ្វីអ្វីគឺពោពេញដោយឯកទេសប្លង់ច្បាស់លាស់អញ្ចឹងក៏គេប្រាប់ថាกระดาษមួយនេះក៏វាមានលេខនិងប្លង់ដែរចឹងហេតុផលជាច្រើនដែលគេបញ្យល់នៅក្នុងហ្នឹងតាំងពីអត្តន័យពីលេខទី1ដល់លេខទី10គេប្រៀបធៀបមកស្ថានភាពពិតយ៉ាងម៉េចលេខទី10ទៅដល់លេខ20លេខទី20ទៅដល់លេខ30បាទគេប្រៀបធៀបអាហ្នឹងហើយគេបញ្យលយើងអាហ្នឹងហើយបានគេចាប់ដើមប្រាប់យើងអំពីរបៀបបត់กระดาษបាទអញ្ចឹងយើងគ្រាន់បត់กระดาษមកយើងឃើញលេខមួយខាងគូលេខមួយខាងសេះបន្ទាប់មកទៀតយើងចាប់ដើមបត់មកបន្តិចមកយើងឃើញ4ផតខុសគ្នាអញ្ចឹងនៅក្នុងលំហាត់ទី3គេចាប់ដើមបរិញ្ញយើងដើរលេខ1ដើរចេះលេខ2ដើរចេះលេខ3ដើរចេះលេខ4ដើរចេះដើរទៅដើរមកដើរទៅដើរមកគឺរៀងអសរសិទ្ធដដែលហើយគេចាប់ដើមប្រៀបធៀបឲ្យយើងយល់អំពីដំណើរដើរនិងស្ថានភាពពិតបច្ចុប្បន្ននៅស្ថានភាពពិតបច្ចុប្បន្នឧទាហរណ៍មួយនៅលើអ្នកចំនួនគេច្រើនដើរទៅលើប្លង់5ដូចគ្នាលុយលើទីផ្សារដៃគូគ្រប់គ្រងធនធានមនុស្សនិង marketing ទិញចូលលក់ចេញអញ្ចឹងគេអាចប្រៀបធៀបមកនឹងបានដើម្បីឲ្យយើងនេះមានស្មារតីនៅក្នុងការគិតបន្តមកទៀតគេចាប់ដើមឲ្យយើងចេះសហការជាក្រុមនៅពេលដែលយើងចាប់ដើមបង្កើតប្លង់អីមួយអញ្ចឹងយើងត្រូវចេះជួយគ្នានៅពេលដែលយើងបានជួបគ្នាយើងត្រូវចេះ forward អ្វីគេហៅថារូបមន្តប៉ុន្តែអស់លោកលោកស្រីកញ្ញាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាតើកម្មវិធីបរិបដាដ៏មានតម្លៃមួយដែលគេបង្រឹងជាទស្សនៈនៅក្នុងចិត្តវិទ្យាប៉ុន្តែឥឡូវនេះគេបានប្រើវាជាមនោគមដើម្បីជំរុញសមាជិកចុះបើសិនជាមេរៀនដូចជាអាវុធមុខស្រួចបែបនេះគេយកវាប្រើទៅលើមនុស្សដែលគាត់មានការគិតមិនដល់បាទតើអ្វីដែលជាផលប៉ះពាល់គាត់ខាងដើមគាត់មានលុយមួយល្មមដែលអាចធ្វើការរកស៊ីតាមសមត្ថភាពជីវភាពរបស់គាត់ប៉ុន្តែនៅពេលដែលគាត់ចូល trend បែបនេះ
hai kê vô viết pra là bây giờ mà đâu cũng chia chăn tẹo bộ cột tọc luôn tiết nút ta lôi bọc quạt hàng đám thế nào mà tớ nẹ đại bổng vụ năng chẳng à lôi để quạt tớ chẩm nái cồn riêng lại tật lại phương lại tè sọc bài giáng ai nặng đạch quạt ai mình chẩm đồ cổ xa hai quạt ai nặng chút rương chỉ chết hàn bị cao khăn ok chẳng dương tổng ọc đi chẳng tổng mơ thật ta mình nụ đại quạt pra viết tớ chia mà đâu cũng chia nụ cái pra tam trong vòng bài nào nhóm non bong bong từ mưa từ ngọn liền cái pra với chi mà đồ cũng bị chia tùy muối bà cứ cái rôn nhà nắng mau được cái nhiều process nó cứ rôn mau được cái nhiều chẳng dương bảo bạn mưa bảo sân để dương kết bản đó tiết hết tập bảo bạn mưa tiết hai bảo sân nhà tre nó miến sản mặt thiếu khu bút tiết rất tài dương căn thì bị bạn mưa tiết chẳng nơi cái này ní cái pra ở nắng được cái nhiều nhiên đẳng pram được cái nhiều cái rôn mau tiết sản nặng chụp chày đó bó nè đặc nồm chẳng cái này ní trong ai bong cu cái này muối trong phải bong phồn động nơi ở trên nằm nơi bên để cái prà ní hay cái phết thiệp mao bọc cô đại cặp bông tại chờ nắng nè bà bọc cô đại cặp bông tại chờ nắng hay thạc kia trên lại chụp chế thành nhiên đằng pram kia nè ai đau mà đó sập ngay nó bán kinh chẳng hay bảo cái phết thiệp tới chôn bò tây mình trên lại chụp chế nước khẻ bởi tây thiệp nước bong phồn ai trên nằm bằng thạc kia cặp bông tại prà mà đồ cô bị chia tiền tiền đi mỏ đấy hay bảo cái lên và xe thân thiết bong phồn hơn là xuôi trên nằm chẳng trong cặp bông tại prà ở bong phồn chồn bạn toa mà tiết cái chặt đam để dây bảo vọt nhẹ trụ chảy đại cái cầm phong tài clip tiếp hàng lớn nè bạn toa mà tiết cái chặt đam bạc phẳng cầm hồn bảo kê cầm bảo kê cái đá trụ chảy đại sao cái prà nhìn là prà nắng hay là lớp phẳng bảo kê đôi giản đi chẳng anh ấy đá so giật môi pi bay buồn chân phẳng cầm hồn bảo kê cái phải mát ha thở cắt đập ban cắt stock đặt lôi mà thừa ai xa thừa anh chẳng chẳng tới và anh ấy cứ cái chặt đam phơi mòn chẳng bạn toa mà tiết cái ưu tiên họ là bây chùm rốt nhỏ cắt những ai sầm rãi chất thì mùi kì bạn bắn tay cái lọc bây giờ này được cái nha cái miền lên đôi cái nha lên lòng hát lên được cái nha sầm rãi được cái nha bắn tay cái mà trong khối cái chạp đám thì dây ưu tiên họ mà được tha bà sân dây chạp bà cắt chú bằng cái là cắt thì mùi kì căn lòng bón nắng nhẹ nàng khai luôn tay chi bậc cụ này à nắng ốc lối dưỡng trở từ tay bà sân chỉ dương con tay chạp nơi cái lòng bón mũi ốc lối dưỡng là mồm từ bà nên lại chạm vào cả bà dân trên nạn đây chạm mưa cái tới nó cái ưu tiên ho nạn đi nạn đi cái hai thu ăn thừa ấy à lại để chạm mưa nè nè chun đi ở lâu nơi chăng mà chỉ vẫn nơi chăng nè là cò hèm hàm chăng bản chất là nó khai nè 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 chạm mưa này là rong chạm là cứ cứ cái phiền thiếp mập pin ấy với tới phiền thiếp đôi sầm mềm mỏ ta ăn nơi mới cái đôi sầm mềm mày alo xây nên cả nhà nhóm đăng thà đi cứ chỉ cam mà thi vào đó đá như vậy thì làm bao nhóm bảo sân chơi bóng bốn trong đăng si chấm rơi nơi bắt to bóng bốn ai từ mưa lửa bàn nhớ tao gọi cái này nhóm mình men phơi cam mà thi vào đó đá đầm bay cho anh vận lịch từ bóng bốn đại cái bóng thu ở chi cam nít tê sầm rap bóng bốn đại rô si lõ kê mình cho mê riêng đầm miên đầm lại bài ní cho anh vận lịch mình tê miên ta kê cho mê riêng nít tê nãy ai lõ sẽ mẹp cầm hôn kê miên tay mà được ở cạ tê nơi p để dương mưa mê riêng hay khăn sầm bà chỉ che sau đây nè nhưng mình mến trong tại phơi mê riêng đại bị cày cái non này cao và đỏ đá tê xong bây tại mê riêng bằng cao chấm đuôi lụa nhưng mạch lụa đại có những bàn phơi đài chẳng chấm phơi tiếng mỗi bên tiếp nhóm phơi mê riêng thì là những lực và xanh nick chấm trong sông thay làm nó con đo lục Thomas How bàn tay con bàn ở tua mò là nạp phía bên đây con non và xanh nick châu mà sọc mày hai có miền con so chỉ tròn mình tên sau bài tập con so trên bị nhóm nó có riêng bài mình cho ra đây hai nơi con so thứ tám đồng bọn xem chứ để quạt bàn riêng cho mùi quạt chân em phương và xem hình lượng lang đồng bay trong thay nó con quạt để quạt non và xe cam và đồng bào ăn chuyện mới châu nó sọc mày chỉ chạy sau đây nằm ở đó sọc ngay đi miền để chạy đằng tam để dọc nhóm hay đằng tam để dọc quạt cho đàn bàn tay cho tập prá mình mến prá đồng bay bằng rừng mà nước nước ca chui mình nước đồng bay co sang sừng cung thế bàn tay prá đồng bay co sang tầm hai chữ ta toạc luôn tay bên nó alo là xây nên cả nhà dương được chụp kia là mê riêng tìm ra mối là ngày chẳng ok xong một con